Республикӑра пурӑнакансен ӗмӗрӗ вӑрӑмланнӑ. Пӗлтӗр кӑтарту 73 ҫулпа танлашнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗ. Ларура ҫавӑн пекех республикӑри сыватмӑшсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Лару савӑнӑҫлӑ хыпартан пуҫланчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больници Раҫҫейри чи лайӑх сыватмӑшсен шутне кӗнӗ. Ахальтен мар. Кунта ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫе чунтан кӑмӑллакан, ҫынсене хисеплекен тухтӑрсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене сиплеҫҫӗ кӑна мар, вӗсене ӗненӳпе шанӑҫ парнелеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре пурлӑхпа техника никӗсне те ҫӗнетме манмаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама юлашки икӗ ҫулта пӗр миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетнӗ, сиплев хатӗрӗсем туяннӑ. Пур вӑйлӑ енсем, пур ҫитменлӗхсем вӑйлӑ енсенчен паян каласассӑн пирӗн кашни ҫул ӳссе пырать ҫын нумай пурӑнасси. 73 ҫул, ҫурӑ ҫул пурӑнать пирӗн продолжительность. Проектсенчен илсен эпир ҫичӗ направленипе ӗҫлетпӗр кунта. Пире мӗнле Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин, Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич ыйтусем лартнӑ, эпир вӗсене пурне те малалла аталанса пыратпӑр.